naman. Thank you guys. For watching. Ayan. Hindi, but silent live tayo guys ngayon. Sayaw mo. Good evening, Jason. Welcome to my live. Big love shout out. Gandang gabi po. Gandang gabi din po sa'yo. Kumusta, Jason? Matulog na ka na dyan. Huwag ka nang oy. Tulog ka na dyan, oy. Gabi na. Kumusta po? Okay lang, Jason. Okay lang naman. Silent live lang ako sana eh. Mating ka pa dyan. Silent live. Hi, good evening. Happy Thursday evening. Happy Thursday evening po sa lahat. Welcome po, Jason. Jusalia, thank you so much, sis. Good evening. Welcome po. Maraming salamat. Love shout out sa'yo dyan. Ano ba yan? Musta po? Ayan. Update na naman po tayo sa ating watch hour. Thank you, Jason. Thank you, Subhana. Thank you, sis. Thank you, sis. Juselia in Hong Kong. Ayan po. May love shout out sa inyo. Ayan. Salamat po.